Saluton amicoi, jen Fintam, via plej ŝatata komencanto. Kaj se vi neniu vidis ĉi tiun kanalon antaŭe, ĉi tiu kanalo estas mia loko por praktiki Esperanton. Mi estas komencanto kaj mi lernas Esperanton. Sed mi ne havas multe da tempo por praktiki. Do, mi volas... mi credas ke la plej bona metodo por praktiki por lerni lingvojn estas nur paroli ilin. Nur paroli il lingvoin estas tre bona metodo de praktiki, de lerni, de plibonigi lingvoin. Do, mi volas paroli kun vi. Mi ne temas fari erarojn. Mi nur volas paroli kaj praktiki. Malgre mia Esperanto ne estas perfekta. Mi devas lerni, mi devas plibonigi. Do, mi petas al vin. Helpu min. Bonvolu helpi min bonvolu paroli kun min kun mi se mi diras se mi diras iun malbone. Bonvolu diri al mi miajn erarojn. Do, hodiaŭ mi havas demandon por vi. La semano la semano antaŭe mi faris filmeton kaj mi demandis al vi kion vi faras por por praktiki Esperanton kiam vi ne havas multan da tempon. Kaj kelkaj homoj kelkaj personoj respondis al mia mia demando. Kaj Jorge, se vi povas vidi, Jorge en YouTube diris: mi ja havas proponon por vi. Se vi ne havas multe da tempo por ekzerci vin en Esperanto, simple devigu vin legi almenaŭ 2 aŭ 3 paĝojn de iu ajn libro en Esperanto, kaj ĉiam serĉu en la vortaro ĉiun nekonatan vorton. Kaj mi credas ke tio estas tre bona bona ideo. Sed mi nur havas unu libro esperanta, kaj ĝi estas La Hobito. Mi volas mi volas legi ĝin, sed mi kredas ke ĝi estas
iomete avanzada. Mi nur havas un mano. do mi credas ke ĉi tiu libro estas tro avanzado por mi nune, sed mi volas lerni kaj mi volas legi librojn kaj mi volas praktiki Esperanton. Kaj Jorge in mi filmeto en YouTube, Jorge diris al mi kelkajn librojn plu simplajn aŭ maldifícil. Oh, facilain libroi facilai, mi credas, gi estas la vorto. Do, mia demando por vi estas ĉi tiu. Kiujn librojn vi rekomendas? Kiu librojn vi legis en Esperanto kaj kiujn librojn vi ŝatas en Esperanto? Kaj kiuj librojn kiuj librojn mi devas legi? Librojn facilaj, mi ne scias. Libroj facilaj aŭ simplaj, ke mi povas legi malgre mi estas komencanto. mi bedaŭras, mia Esperanto estas tre malbona, sed mi lernos plu. Do, dankon por vidi mian filmeton, kaj ĝis.